Pemerintah Kota Banjarmasin masih belum bisa memastikan pembenahan wan penataan kawasan wisata kuliner mandiri di Jalan Hasanuddin HM, Banjarmasin Tengah. Walaupun sebelumnya pemerintah kota melakukan ekspos permohonan kerja sama pemanfaatan kawasan tersebut hingga proses MoU serta nota kesepahaman pada pertengah Juli 2024 lalu dengan pihak investor. Pemerintah Kota Banjarmasin masih belum bisa memastikan pembenahan wan penataan kawasan wisata kuliner mandiri di Jalan Hasanuddin HM, Banjarmasin Tengah. Walaupun sebelumnya pemerintah kota melakukan ekspos permohonan kerja sama pemanfaatan kawasan tersebut hingga proses MoU serta nota kesepahaman pada pertengahan Juli 2024 lalu dengan pihak investor. Kepala Diskopumker Banjarmasin Isa Ansari wayah takoni Prima TV baisukan Rabu 6 November 2024 memadahakan, di kawasan wisata kuliner mandiri masih tersisa 12 pedagang nang masih bajualan. Dinasnya pun telah melakukan sosialisasi terkait rencana penataan wisata kuliner menjadi wisata kuliner terintegrasi. Bahkan pemerintah kota melakukan konsolidasi pula dengan pihak investor untuk memastikan realisasi pembenahan kawasan tersebut. M sudah kita kerjasamakan, namun masih belum ada tindak lanjut ataupun pergerakan di lapangan. Nanti kami konsolidasikan, kami diskusikan mengapa sampai saat ini belum ada. Tapi sosialisasi sudah lah, Pak, lah, ke bubuhan Ya, sudah dilaksanakan. Sehingga tahapan selanjutnya mungkin dari pihak ketiganya yang bekerjasamakan itu yang belum kita ketahui sebagaimana. Itu dibongkar dulu kah, Pak, sebelum nanti dilakukan pembenahan total atau seperti apa mungkin? Nunggu kita konsolidasi juga dengan pihak ketiganya, apakah dibongkar atau bagaimana, itu yang masih kita tunggu lah. Pihak ketiga kah, Pak, nanti yang membongkar atau apa? Insya Allah. Di tahun ini juga kah atau seperti apa mungkin, Pak? Sebenarnya lebih cepat sebenarnya lebih baik untuk bisa memberi kepastian kepada pedagang. Oke. Isa Ansari berharap penataan wisata kuliner nang menjadi andalan Banjarmasin pada tahun 2013 sampai 2017 lalu ini bisa segera terealisasi untuk menciptakan kawasan di bantaran sungai nang barasih wan indah serta terbebas dari kawasan kumuh.